Bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia di mundo di ajedrez. Pero nos ta papia cu e dirigente deportivo di aña di premiacion Excelencia den deporte. Nos ta referiendo na señor Raimundo Dijkhoff, cu kende nos ta bay combersa riba e desaroyo di ajedrez aki na Aruba. Nos ta bay time out cortico asina ki nos bin bek nos ta combersando cu señor Dijkhoff. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Raimundo Dijkhoff, dirigente di dirigente deportivo di aña. By the way, pabien, pa cuminsa cu esey, pabien cu bo titulo cu bo a logra den Premio di Excelencia den Deporte. Como hay anochi? Como hay anochi? Osa, e ta un anochi bunita pa, laga nos bisa, homenageá un aña na esunnan ku a destaká den diferente ramnan di deporte i klaro e dirigentenan tambe. I e show tabata bunita, tur kos tabata bon. Importante ta ku nos a nos a pas'é bon, esei ta hopi importante. Mi ta kere ku ta un momento unda ku tin atletanan òf dirigentenan ku ta destaká nan mes ta hasi sierto, foral siendo voluntario, sierto reconocimiento nan y pone asina kinan. Mi ta kere ta na su lugar loke por a pasa. Mi ta full di acuerdo pasobra no lubida cu ta hopi di nos ta hinca nos tempo eynan no. Pero ya ta un so a gana pero mi kimen ta hopi di nos ta traha eynan y nos ta yuda e hubentud. Abo ta representa henter e federacion den momento. Exactamente. Y tur e miembros tur e miembronan. Claro claro. Bos tin par campeon tambe. Bos ta bayendo na unda ora aki? No otro siman nos ta bayendo Martinique pa e Carifta Junior Chess Championships. Esaki ta dus e nivel di kampion di Karibe, pasobra bo tin tres, laga nos bisa, torneo grandi hubenil unda ahedres por partisipá den e nivel hubenil. Dus bo tin Carifta, bo tin Centroamericano del Caribe i bo tin esun mas alto ku ta Continental, esei ta Panamericano. Klaro nos ta bai nos ta bai na Olimpiada por ehèmpel na Noruega na augustus, pero esei no ta den e kategoria hubenil. E ta grandi. Si, esei ta gewoon den e parti di hendenan adulto, dus gewoon. Kuantu nos ta hibando? Kuantu mucha ta bayendo? Sinku ta bai biaha. Mi ta hopi kontentu, esei mi ke bisa tambe. Mi ta hopi contento cu poco poco ajedrez a cuminsa worde acepta na Aruba, no solamente dentro di e poblacion riba su mes, sino tambe pa e diferente institutonan y comision di subsidio, gobierno enzovoorts. Y antes nos ta haña dos ticket so, awor nos ta hañando seis. Bon, bon. Dus nos por diversifica mas y nos por manda no solamente cada bia dos so, anto bo tin cu kies, ey, e torneo aki esey ta bay torneo, no, nos por cuminsa traha di U ocho, Traha structuralmente te U diesocho te U binti. Cuanto mucha ta lo ta optimal pa participa den un campeonato asina? Entonces e antal mi ta papia. Si, ta hopi importante cu bo tin cu tene cuenta cu bo tin diferente tipo di premio. Uno ta cu bo tin e categorianan di edad, eynan bo por gana claro un te tres bo tin medaya oro, zilver y brons. Banda di esey bo por gana tambe como pais, cu si bo bay cu dos hende so of bo ta bay cu cuatro cinco hende anto e otro pais ta bin cu binti pa trinta. Nan ta gana. Nan ta bai, nan ta gana premionan, e abo no. Dus einan kada bia, ya, esei nos por splika. Premio individual nos por gana bia. Si, i bo tin tambe titulonan, dus bo por bira. Kiko ta un titulo? Den ajedrez bo tin kuatro diferente titulo, bo tin gran maestro ku ta esun mas haltu, bo tin maestro internashonal, bo tin despues maestro fide i bo tin maestro kandidato. Ami mes por ehempel mi ta un maestro kandidato. Na Aruba nos tin awoki segun mi diesdos hungador. Kua ta mas haltu? Gran maestro. Gran maestro ya, pero esei ta hopi duru i hopi haltu tambe. Ki ora bo tin e? Hopi aña di eksperensia? E no tin di ber ku eksperensia, e tin di ber ku bo rating. I bo rating ta bo nivel di hunga, ta wòrdu uitgedrukt den un puntuashon. Por ehèmpel, e kampion mundial na na dus di mundu, Magnus Carlsen tin un rating di 2890 bananan. Anto depende segun sierto kriterio sierto kos bo ta haña titel, pero Candidate Master i FIDE Master awoki nos tin na Aruba. Kende nan ta? Abo ta, abo ta ma. No, nos tin diferente. Kandidato. Si, maestro kandidato. Bo tin, bo tin komo un seis, shete nei. I bo tin awoki dos maestro FIDE. Tur dos ta, ya, esei ta hopi great, ku mayoria nan ta hobennan. I esun ku kabi logr'é ta Jaisel Osh Lopez. E tin diesnuebe aña. Esun di Trinidad? Eksaktamente. Esei ta subzonal i subzonal, no lubidá, subzonal ta e parti di e siklo pa yega na e retador pa e titulo mundial. Bo ta kuminsá subzonal, despues zonal. Si bo ta haña full un shen i 32 i fechei bo ta haña. Bo ta mira Jason aki ta e ta bon e ta bon gerank? Bo sa wak pa bo bai representá e zona bo mester number un anto el a sali di ocho. Dus pero ya. Bo bo tin ku si sin bo tin ku hasi bo best i Aruba ta un un schaaknatie in vorming dus nos tin ku wak a largo plazo pero nos ta bayendo poko poko ta bayendo bon. Televidente laga nos bay un time out kortiko asina ki nos bin bek nos ta kombersando mas ku señor Raimundo Dijkhoff. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Raimundo Dijkhoff dirigente deportivo di aña. Raimundo. Nos a papia di Jason ku Mark Bueno. Nan ka bin bini ora kinan. Jason el a el a sali numero ocho. Bo a bisa mi institucional kon? Loke unda el a unda el a participá? No no, subzonal. Subzonal. Si. O kiko e mester hasi pa e yega kai kontra e kampion mundial? Behalve ku tin diferente kampionato mundial. Esaki ta spesífikamente e retardor di e kampion di mundu, ku ta un persona so por reta e kampion. E proseso ta ku bo ta e mundu ta dividí den diferente zona i nos ta kai den un supzona. Bo mester hunga e supzona, bo mester gan'é, despues bo ta bai e zonal, ku ta mas diferente supzona huntu, i fedjei bo ta bai haña shen i 32 ku ta keda, nan ta bai hunga den un sistema di eliminá otro. Bo ta yega ultimo ochonan, e ochonan ta bai hunga twee ronden, dos round robin, anto e ultimo ku ta keda. Ta bai kontra e kampeon, kampeon mundial. Exactamente. Kamina largo. Ki dia bo ta yega einan? Aruba? Abo. No, ami, ami, mi tin kasi ocho aña ku m'a kis pa train. Pasobra ku ajedrez bo tin ku dediká hopi tempu mes pa bo studia, bo tin ku train tur dia eigenlijk. I no lubida. Mi tin mi trabou, mi tin mi bida privá, train, beisbòl i hende otro kos. Dus e ta un matter of choice. Pero Aruba e desaroyo ta bayendo bon i por ta aki un sinkuenta aña o por ta ménos nos nos por yega nan serka si. Kon importante ajedrez lo por ta pa un doorsnee mucha? Bo sa wak, tin ultimamente e diferensia ku antes tabata ku tin hopi estudionan sientífiko ta ser hasi i no ta di ajedrez so, di hopi deporte i a ser demostrá ku Deportnan ta aportá na e desaroyo mental, físiko i personal di un mucha, pero ajedrez spesífiko a wòrdu demostrá i tin hopi PhD researchers, tin promoties, tin hopi mes rònt di mundu unda ta wòrdu mostrá ku ajedrez ta yuda yuda mucha desaroyá su cognitief systeem kompletamente, su long term memory, short term memory, e por kalkulá number òf tur e tipo di kòne ei. Ku ta. Negi bisa mi ku ajedrez ta bon pa muchanan ku tin e B-richting. Nos pone wiskunde. Exactamente. Ok. E ta pa gama tambe, pa pa talen tambe. E ta e no ta bèrdat. E ta hopi bia nan ta link wiskunde na matematika. Aina por ta den siglo diesocho nos por kòrda Evariste Galois ku a inventá e e e mi ta kòrda mas un di e partinan wiskundig modèl ku el a usa ajedrez. Anto el a keda. Linger on den nos mente, pero no ta bera asi. E ta yuda den tur materia. Tur materia e wòrdu demostrá. Kuantu mucha nos tin ta bezig awor aki ku ajedrez? Bo sa na Aruba nos tin mas o menos awor aktivamente por ta un ochenta por ta nos tiga shen. Si? Ochenta, Ku ta ochenta pa basta, shen. pasobra un par di aña atras ta hopi menos. Si, pero e tin di ber tambe ku e ala hubenil, por ehèmpel te añanan nobenta eigenlijk en of komienso di siglo di dos milenio eigenlijk, Ajedrez no ta ta hopi hopi stimulá den e hobentut i no ta ta strukturá organisá. Awor tur eseinan a kambia ultimo djes djesinku añanan. Unda bayendo ku Annelene? No, Annelene ta bayendo bon. E ta bayendo Carifta otro siman tambe ku nos. E ta nos. Mi mira el a kore tanke aki di. Sí, pasobra e ta bezig awor ku hopi enfokando riba triatlon. Anto Annelene ta un mucha ku tin diferente kapasidat deportivo i manera tur sa bo no por hasi tur kos bon. Bo tin ku eskohe un dado momento. Anto e parti individual. Mental el a kis pa ajedrez, anto e parti fisico y ya, e tin individual y den grupo ta e parti di triatlon. Wow, masha bunito mes. Televidente, esaki ta nos dirigente deportivo di aña di 2013, diestres, corecto, cu ta haciendo un tarea hopi bunita as a matter of fact, pasobra cu no solamente bo ta oí de nan ta hala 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 cos riba un borchi, pero ta pone muchanan ki siña. Pensa, analisá, noem maar op. Tin hopi kos den den ajedrez ku ta hunga un ròl kual dado momento mi ta kere ku mester por yega un sistema pa pone ajedrez na nos skolnan. Pasobra rònt mundu e ta wòrdu hasí, pakiko nos lo no por hasi el? I solamente resultado positivo nos por saka for di dje, pasobra hungando. Automaticamente bo mes yudando bo mes bay den e bon direccion. Hermano, pabien, biaha mas. E tremendo trabou cu bo ta haciendo, keep it up. No quit. E no ta mi trabou so, ta di full e federacion Sigur. Ta trabou. Sigur, sigur. Thank you.